Hi ta nangmah i ti a liam cia nan ṭuan tawn ning hriamtlai hna he an ṭuan ning hriam vei ah khi le atu i mino hna thinlung put ah nanmah nan chan lio na mino anmah ṭhi lio hei ti ko sih lio hrawng thinlung put le atu ṭhangthar mino hna an thinlung put aa dannak hi zei hi dah a si bik? Cun atu dohthlennak teinak lei a vun kan bawmh ngaimi hi technology ruang deuh ma si maw, online media a ṭhat deuh ca ruang zong maw a si maw, a zei set deuh hi dah atu i dohthlennak ah hin mipi hi tluk thinlung line a kan sersiamtu dohthlennak Burma rampi huap in dohthlennak hi a zei khi dah si bik hnga tiah na hmuh ning te vun chim awk ṭha hnga maw? Ya, ṭha ko e, factor tampi um ko lai. Ni kum kum sa khan kum thong hnih le kum 22 ah khan si ko rua ka ti. Camp Victoria ka va tlawn lio ah mah cucu CDF kan nau le pawl CDF mah lio ahcun vei kha CJDC timi kha an rak form lio kha si ko. Camp Victoria khin embassy bantuk khin mu vei vei anmah le an CDF kuzali cio khan um hna i maka ah khan ka va leng hna i an ka halmi bia cu ma cu si. Zeidah aa dannak? 88 le 2021 cu Gen Z maw, Gen Z le 88 generation kan i dannak. Mah cu te cu rak kan share law an hei ti. A mipi nih ralkap duh lo, cozah duh lo khi cu vai a tahnak khi um silo cu aa khat ko rua ka ti. Zeicahtiah cun 80 le kum riat lo zongah Kawlram pawl luk in zei kan ti lai, ralkap duh lonak kha rak langhter si. Cuticun ana an ting hnu zongah khan atu i ka vun chimmi Manapaloi nak khin atu i Obama Student Democratic Front timi khi ABSDF khi thong nga bak an rak phan cu thlakhat chungah ana an ting in thlakhat chungah thong nga khi Manapaloi an rak phan i atu i ABSDF khin rak dir. Cu lawng si lo, kanmah CNF zong cu ma cucun a rak i thawkmi si cu mu. Hi do zei ka tai cozah duh lonak vei kha the level of vei commitment kha cu aa khat ko. Cun mipi nih cozah an duh lonak kha cu aa khat ko lai tiah ka hei ruah. Amah belte kha lio ah keimah ka hei hmuh ve mi cu mipi nih hin an bawmh ngai ko nain a bawmh zia an kan thiam lomi zong um. Cun an ṭih tuk. Hi lio ah hin vei ka uar, zei ka uar ngai tiah effective ngai i an hmanmi strategy ralkap in rak hmanmi cu ṭhohhlai hi khan si. Khingyot le ṭhohhlai bu pawl nih khan mi khi bia an tuah i ṭih ding khin thil khi an tuah dih. Minung khi an i ṭih dih ko. E kanmah Laimi hna khi hei tuah ko law 88 in kum 2000 karlak ah khin a ting in kan tli cu. Mah khi khi vei i ṭih ding khin an kan tuah tiah ka ruah. Mah kha ṭhohhlai i an strategy kha a hnu ah khan King Yu nih a ṭialmi Mawun ta ti sakalo ma Rangoon ka um lio ah khan ka rel i vei zei kan ti lai an hei chim tawnmi cu mah kha kha psychological warfare atu tan sui zong hi psychological warfare a thiam tuk ti rak si cu. King Yu te pawl zong kha an ṭhohhlai i kha vei an rak men lo si. Te ka hei chim duhmi cu mipi lakah khan iti front line ah hriam in ral an domi kha pakhat ta chunnak ah nei an chimmi zong cu khuai ei tawng sipwe tu mana blon rak tu khuai ei hrawng tawng sipwe hrawng cun atu khika pawng hrawng hrang i operation vialte hi a mak taktak mi operation si. Cun chaklei ah kan zoh si ahcun atu i 88 hlan deuh muhing si si hei ti bantuk mah military operation an rak tuahmi pawl hi vei minthang lawng te a mak taktak mi lawng te an rak si. Le kha zong ah khan ka hei chim duhmi cu pakhatnak ah ralkap kha mah lio cun discipline zong an nei, a ṭhawn zong an ṭhawng, sikan zei kan ti lai, mah le mah zong kha confidence an ngei. Cun atu deuh i ka chim bantukin anmah ṭhohhlai branch le hika le military branch le operation le tuahtu he ti khan thil khi an ti thiam ngai hlah maw ti khin ka ruah. Kha tikah mipi kha ṭihnak he kan khat. E, Kachin ram ah kan um i kan rak tlun lio ah khan Laitlang hrawng ah khan aya mipi nih hin an ṭih tuk. I an rak ṭih ning kha chau cu ka chim ti ai lo i atu he ka vun zoh tikah tu cu mipi an ṭih lo. Kan naule zong nih hin zeihmanh an ṭih lo. Ṭihnak thinlung hin nei lo ding ka hmu. I cucu vei mipi i kan thinlung kha a si. Cucu zei nih dah a hrin ti kha vun hal awk um ṭhan. Zeicahdah an ṭih lo, zeicahdah an ngamh, zeicahdah mah tluk hin thil hi hmai ah an kalpi ti kha ka vun ruah ṭhan tikah pakhatnak ah vei si. Atu i Gen Z timi hi a tam deuh cu zei kan ti lai atu kum 18 in hei ti ko selaw kum 30 karlak. Hi hna pawl hi an chan kan zoh si ahcun vei a luancia kum hra maw kum 2012 in kum 2020 karlak kum riat hrawng kha ṭha tein daihnak hi peace maw a tepmi an si. Cucu keimah zong nih ka mit bak i ka, ka, ka zohmi cu zeidah a si tiah 2012 ah khan Kawlram ah ka rak tlung. Ka rak tlung i Kawlram khi a, a kenkip lo khin ka tlawng kho. Hakha tiang maw? Kaya siah, Kachin siah, Karen siah, cun cu hlan ni ka rak tlawnnak hi cu voi dothlennak Kawlram hi si. Atu cu a chung taktak hi ka vun tlawn hna dih tikah khin mino pawl khi vei ṭhanghnak khin nei. Cu an i ṭhanghnak cu da si ti ka hmuhmi cu vei daihnak kha vei zei kan ti peace time kha an tep. I kha tikah global globalization zong nih vun phak hna tikah tampi vei Kawlram leng zong khi an pet i tahchunhnak ah Thailand khi Thailand Bangkok le Rangoon khi nikhat ah hin vanlawng 24 bak rak um ba lio hin mu. Mi tampi kha Thailand hrawng zong ahcun mah lio ahcun atu i ASEAN ram vialte hna kha visa zong kha an dawrh dih. Kha ti khan an kal i global experience kha an vun hmuh tikah kha kha chikkhat te ṭhup te an vun lakpiak hna tikah cun an caah khan future an hmailei caah khin khua an hei ruah tikah oh hi ralkap he hin cun hi zei kan te no chong pian back to square one kan kir ṭhan hi cu a si kho lo timi thinlung khi ngei rua kan ti. Mah tikah mi tam deuh cu cacawng lio cun cheu cu khi international NGO pawl sin i rianṭuanmi embassy tampi ka hmuhmi hna khi a kenkip ah khan hruaitu an rak si. Kha hna bantuk pawl i zei kan ti lai an an hmailei an hei ruah tik i hi ralkap kut tang ah hin cun kan mui ko ṭhan ko lai. Hihi cu a donghnak siseh kan biar kan i phoih lai kan doh lai ti bantuk thinlung hi an ngei an ngei i cu nih cun ṭihnak zong hi a hlo rua ti khin a ka ruahter. Cun atu i nan chim bantukin modern technology tampi nih khan zeizong vialte khan mit auter hna i vai a hmang thiammi ca cu advantage lawng te kha si. Atu i drone tiang hin mu drone hin ai cu khi military ah kan hman te lai ti cu hohmanh nih kan ruahmi si lo. Voikhat cu vai zei kan ti lai Istanbul a khin ka rak tlawng i drone kha khan bioscope an zeih. Mah cu khuachung ka chawh lio ah khan si keimah zong kha an rak ka yeih ve ko lai ka thei lo. Ka zoh i cungah khan a vai camera te khan buin i a kha kha anmah yeih kuin chung bak ah khan ka rak um ve ko kha. Mah cu cu tlawmpal ahcun kan hmaika te cu rak ṭum i drone te cu camera an zeimi cu kan hei but cio i ka zoh. Ah, mah hihi khua a ka ruahter mi cu hihi military ah hmang hna selaw thil tangkai ngai ding sei ti bantuk kha ka ruahter cu. Mah cucu atu a taktak ah khan ral tuknak an vun hman tikah atu hi hei ti ko lo ahcun atu Northern alliance pawl kan timi hna hi vialte teinak kan hmuhmi zong hi an rawn kha si cu. E mah kha kha tampi 88 le atu karlak ah zei kan ti lai zeicahdah kan dothlen ding le vei aa den timi kha a ṭhatnak lei kan chim si ahcun mah kha kha advantage kha tampi um. Pakhat khat a label te ahcun tahchunhnak ah ka hawipa tu i ABSDF an do ka ṭha pa Ebo tan khi ni khin vei hrawng ah khan atu i Myawaddy khatalei ral a khin me sale wa ti atu i zei kan ta hlan ahcun Ngingchai miu dawn ti ke union der mi le ke ko khua kha le ke ko khua hi vai hau po cun rak tli maka cun atu i PDF vialte hi training an i peknak cun khatalei ah khin anmah tamahati an ti maka hrawng i KNU tawng i mit thrap vialte khi cu si dih ko cu i le ke ko kha Myawaddy ha neih tuk i ralkap kha wei an dai thlang deuh kan ti le cu khua he aa neih tuk i khua khan an lut an chuak i tikah an rak tlaih lengmang nai an thin ka hang tuk i wei zei kan ti lei zei kan ti lei Gen Z pawl hi cu ka hei ti hna hei ti cu wei a thin hun McDonald le vei KFC le Fluda he raltuk nan i tim hi a ngah lo i ṭhin deuh khuachung lu hi rak i ṭhin deuh ka ti na hei ti zong cu khatale hei um pah tia tia cun tu hi kan chim bantuk modern technology he internet lo in khua an sa kho ti lo kan sa kho cio ti lo mu vei line um lo nak ah kha ngah ti lo vei zei kan ti lai kan lifestyle le kan sining hrimhrim kha aa dang kho. A donghnak i ka chim duhmi cu mipi hrimhrim mi kha zei kan ti lai anmah mino i an veinak lawng si lo mipi nih khan a voi zong kha tam cang a sim zong kha kan sim tuk cang e kha tikah khan an tang cio ti hin ka hei ruah ko fawinak in maw cucu na ka hal duhnak si dik maw? Siseh, ṭha tuk kan i lawm, kan i lawm.